Yián to añár Moulana sáb ekkán kilip aní diye, ei Mogor fua itiya. Itar hotáttu buzá zadde, Uttor Arkanor maze zeçé Mog bagile dar saliyóre maramari no hoó de eçé, zedún Mog bagi ókkol zar ekzon uddúa firi ai no fare, bekkún mair hádde. Itar hotáttu kiliyar gorí buzá zar. E bóut zone bóut dhíla hoó ya, aine kole, óde ín añára góror dhakir hoçé eçé maramari hoçé ín hoói de no fari. Ar ki bekkún hoói fare itará. Bekkún fakka gorí zane. Buijjó né? Ehón Mog bagi itar, e fua, Moggiyar fua itar hotáttu buzá zadde, zedún Mog bagi zar, ekzon uddúa firi ai no fare de, yián itar hotáttu kiliyar. Íte hoódde, Uttor Arkanor maze ín ARSA zaga. Héçe ítara rasta siné. Mog bagi gile éçe, Mog bagi rasta zar, ziyán bái zar, íte nizeu hoi no fare hoçé zadde. Buzó né? Kiyólla hín ARSAr adda. Héçe adda beci. Héçe zedún Mog bagi zar, ekzon uddúa firi ai no fare, firi ai no faribo. Íte age íte hoódde, ekzon baki no rakí bekkún mara háibo. Baki yián tuáñra zano, yián hoiyére fura. Hoó zadu maincóre ki goittám, gurú horba yián fúni saiyóre ekkana share gorí diba, diri maincé fúniban, maincé no zane re, ín sún gotón hóbor hoóde bekar hotá ín. Ín sún bekar hotá. Yá ki hotálla hoibálla sailam de yían uddá hoóra giyói goi. Tóile ó, héçe ei doriyar hañsat mazé maitté hará laibo, Alekinor laibo. Alekinor fuainde faribó de. Alekinor fuainde faribó de. ARSA Islami mas, Nobi Sin ítara mari no faribó. Ítara hodún sún gosún, Ali Nobi Sin ARSA re bonnai gore, ARSA añáráre en goijjé, hédin dahódde ARSA Nobi Sinnár fuaindóre ARSA walaye bad diyé. Allah, Allah, Allah. Kiyólla endilla goró sún gosún, e ki? Alekinor fuainde tanacók zen edilla siyolor giraf haçi, debal farai goli. Ekeda zoraiye hoddé no eçe. Eçe zoraiye hoddé no. Ítararé laibo. Allah taala Alekinor fuaindóre Allaye gabi modot gorouk, Allaye tarár jozba ata gorouk, Allaye tarár gabi nosorot gorouk. Alekin zindabad, Alekin zindabad, Alekin zindabad. Alekine baade e doriyar hañsar gathi inore kessú gorí no faribó. Alekine aró motta foila Napurar lal dhiya hoddé bari. Napurar dhiya ín mazé la manúic táke buli hoór, hañçi keéngori baindé. Hínte zuar aile dhubi zaito, báñgi zaito, ya keén keén goijjó hono hoibó. Hínte añára giyé de zaga, bekkín aththí de zaga. Tóile suar dhiya hoór, suar dhiya hoddé bade ebbere zuar aile ebbere dhufa táito de. Héçe manúic táke en hoór. Ín sún gosún zut mut hotá no né. Tóile ela Napurar lal dhiyar mazé ítara ARSAr fuaindóre mariyóre bái dil de, mariyóre báca felail de. Toi Mundu wala manúic moloi uggwar fua, íbaye WhatsApp ot, YouTube ot mazé hotá tuli diyé de, mor fua uwá hoçé giyé de tuai no hoó mor, asé né nai hoói no fare mor, faille ekkán goríyore video diyo na, sair zonor video dil de no né. Mare susoni, mare susoni, hañse maille, kuru maille, mazé zai, mazé maille kuru zai goille, halor mazé báca dile, foto dil de no né. Ín hone maddil, Alekine maddil de. Tóile elar motta Alekinor fuain, eçe giyat gil diya kuar bilot, kuar bilot mazé mariyóre, kherot mazé ceththa gorí gorí dile, sairgwá foto ise bóle ere video gorí nela dile, hone maddil, Alekine maddil de. Te ARSAr fua uggwá loi ere añí keén goijjí, íte kuar billa fua. Íte kuar billa fua, tará hoi dura, hotá hoi direct eçe añár fuar fua, añáttu fua uggwá accíl eçe fuare, cóitan, cóitan. Añár ítar hotá hoi, añár ítar cóitan. Te híte keén goijjé, ítare diyé, hotá ítar loi hoó, hotá ba hotá. Te fua, añáttu ebbe cóñço fua. Baade taré óire añí hoi dura kuar bilor mazé maramari dite har kosúr, hotá Alekinor kosúr. Kiyólla? Alekinore tuáñra maitté giyó náki Alekinore tuáñra maitté gila de? Baade ende hoi, añí hoi de ende no ni, tuáñra bekkún Alekinor zogói. Uite añáre hoódde kuar billa fua, ebe fuar nam geram bekkín hoóle añáre añáttu ya fuar aigiyói de. Añí hoóde ya hoóde ARSAr mazé essane fúl faiyí. Añáre 15,000 tiya tolob de. Eçe Alekinot gile tolob diya añáre dibo niki? Bout hotá tará to hoile ami ne, kuar bilor mazé manúic maddile yari. Toi ói direte ehón mazé saidde, e doriyar hañsa inor mazé Alekin nuaiyér. Añí honó alefínoré kiyó hoitó no, Arsuré kiyó hoitó no, Islami Mahazoré kiyó hoitó no, Nobisínoré kiyó hoitó no. Tóile alekín no aiyé de kiyá? Alekínoré tuáñra muúntu diyóre taráre Mog bagir gulá banaitó mon tuáñrattú, hétolla tará no aiyé de. Ei doriyar hañsar gáñthi ínoré sailé alekíne faribó de, tuáñra no faribá. Tuáñra óilde hóde hóde W. Ei Nobisína hóde hóde Mog bagi aiccé bóli hoi, tará uiththá guli mari, ó W gún loi zodde. Tor ham aiyó asé yián. Toré Allaye laánot dók, Allaye toré ebbere, toré Allaye ebbere, ebbere toré Allaye laánotor gónda dók toré. Tui ebbere manúic ebbe hóraf. Toré dilla hóraf ar nái, tui gom ebbe no óibi. Ziín Arsu asé ítara yó, e ki, 40 bosór, 47 bosór óiye, 38 bosór lóti 47 bosór. E Arsulla bóli hoi misi ólo to háitta no na. Hána gán. Hóde Arsuré, hóde Arsur faáti tui hóde borgón somoi hoiyóre dóriyóre, zedin baijja baijja ye, Ranir gáñthi zaiyóre 50,000 tiya gunár diyum boi. Busidongor bihal zaiyóre 50,000 tiya gunár diyum boi. Ekku Arsulla. Ar mota hór tobe ziyólo hádilam. Ziyólo hádilam. Ruháingga Tuháingga hagos hóde añár górot aiyé bóli hoi dóriyóre añáráre 20 bosór ziyól mari óla foóma di. Te tará Suri sábe hoódde, endila mamalar mazé hétun foóma nái. Óntu tana cúkottu añáráre pecai dibar laiggé. Te tana cúkot ítarar hoódde, endila mamala, ei nengeri mamalar mazé hétun ziyól asé néki? Toóu tará Suri sábe añáráre 1 bosór ziyól maijjíl. E Arsur hagolunor ziyól háiye de. Tuáñra aijjó foijjonto hotá hotá din goródde. Kiyólla duk dila de? Arsu, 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 añáráre duk, añáre duk diye de din Arsu olaye, añí duk faiyé de din. Ó mare, eta duniyar uore ar manúic nai. Hotá mari félaiye, tará to mari félaiye, furai félaiye. Añára Koumkhalir mazé ene ehóno sailé, hañddi hodún faibo de yián, e dur no hoói diriya, ki hoiyúm ar. Kintu dóri aní, bekkúne mari félaiyóre, zar gat tará te kuraite hoór hoite, te ere gat meçi zabai dito. Meçi zabai dito. Hakikot hono Arsur mazé giyé buli hoiye, no gile giyé hoi maincé lagai diye, ítar loiya aní mari félaiye. Ítar ar raitta ainto de. Te rasta añár yián de goddare gáñthir bútore uwa. Gáñthir bútore. Tará aá za goré de zuta loi raitta óile, zun zun zodder dóri aníyore. Ebbe guli uddá abas no fán, guli endilla asé, ólla ken, hoi uddá no fare, mari félai de. Tuáñra aijjó foijjonto en ham yián goródde, Allah, Allah, Allah. Tuáñrare Allar torfóttu hedayet ebbe no néki? Ebbere endilla laán ittar uore tái zaiba koi zaiyo. Islami Mahaz, Islami Mahaz, ó mare, e itiya Nosorullah dite Islami Mahazor manúic óiya. Eçe ite Nosorullah eçe zette accíl. Kengori fúniba tuáñra? Mui eçe maincólla eçe hoóilum. Uçá tui hoçé zolle? Hoóde endilla endilla hoóde Nurul Amin aiccé. Hoóde Nurul Amin hoilé tui no sinibi, in kailló hoiyum hotá ina. Hoóde itar nam Nosorullah hoó. Añí hoóde ite to uçá hóraf manúic. Hoóde no, no. Fore dekíbi. Eçe faáthi guá táibo, zarin bekkún zaibi. Sudir goru sudar fua. Goru sudar fua morite asé, eçe honna dage झाड़ू wala accíl, hoçé giyé hon zane. Toi nam no hoómot diriya. Te hoómot de, en no gorón sa. Saá de tuáñra beci kucíc gorí sailá, alekin duniyaittú furai felibálla. Te Allar modot asé, tarár uore tuáñra kengori furaiba? Te ki? Allar rahmot asé de tarár uore tuáñra furai faribá né no faribá? No faille hámaka hom az hom. Noóile no mati táko. Noóile no mati táko. Ar noóile borabor zaiyóre tarár uore. Keniye? Hári no faille bandir fuar dóra fore hoódde no né. Hári no faille bandir fuar dóro tuáñra. Tarár fuare zere tuáñra lorai goró goi, bái bái goi, ói zao goi. E ki? Kotol goró de, de Saudi Arabor mazé manúic kotol goittó nizale, de uddá zodi se hotá añár fua mari félaiye, añí zodi sá mari félaiye, tol, en durottú eri di félaiye, no haçe de no né. Hotá endilla no né. Te maf saf saiyóre tuáñra goi zaibi no faro de aizo. No faro de aizo, kiyólla no faro de? Hánna gán eçé WhatsApp ottu, YouTube ottu hóbor hodin tuli do, hítara no uddá sini hóbor hodi hítara. Añí Abdul Hari ega hoi eriya. Tui di no uddá sini, sini tui hítarar nam kiya dóro, tui hítarar hotá hoós kiya? Íte aró ki hoó? Hode añáttu sóiyi óileó hoó foribó, golot óileó hoó foribó. Te taré hotá WhatsApp ot hotá di diri. Te endilla hóraf óile añára ki no tuli de endilla duniyari? Ar sóde ar Nur hín hotá to nobi sindar kin tuli diya no foré. Ítara kessú thiañ de tuli di diri. Inke zana asé tuáñrattú. 2000 Thanacong maroiyóre baade helikoptar loiyóre 10-12 mullukor sofir ókkol helikoptar loi zaiyóre fara fara saik goittó, eçe saik goittó giyói de. Toi yíantu hatta ke Saudi Arobe sual goijjé fode yían fúinnilam. Fúinni de. Hondilla buli hoilé, iín de tor decítta noó buli hoór, Bormar hókumotor hoiyé de. Tui tarar namot kiyólla zaga zobin diyós? Héndilla ekkán sual goijjé bóle. Bul yían. Hén fúinnilam añí. Ó hotá. Aththú aththá híyan loiyóre zodi cé decíttare hók de de buli hoó uggúa, yían hoói no farom. Ar noóile añárattú iya mosjid, mosjid kor mosjid, Muncúri mosjid kor, Muncúri mosjidor nam de iya maincé, maincór nam dóre iya. Toi Muncúri mosjid loiyóre añáttu loi ekku fúañre order faiyé. Muncúri mosjid ó hór goríballa hoi order faiyé de, añáttu no hór goríballa hoi order loilam de. Tar ekkán godu sórar, yían honó kuthá noó, yían ene thoni ussani, gasór mane thuni thani endilla ar yían. Hítara fai. Andile 400-500 mosjid asé de, ar une order no fa. Ar une order no de. Kissú kissú maincé hóttor goijjé, ei no foicá di, toicá di, endilla gorí goijjé de. Tara manga order diyé de nái. Tara manga order in añáttu asé. Tóile añáttu order asé de yó, añí báñgi báñgi diyum hoiyé. Añí endilla gorí no goijjum, tara añáre horita banai diyé, horita añáttu asé de fúañre. Saudi Arobor mazé háli diya táke, honikka saito mone hoilé deháito hoilé añí ailé deháiyum. Dehái no faile to hotá asé. Toi tara thoin diyóre keén keén gorí banaibó de, thoinor fun zeng banai diyé. Tara hoiyé de no, asas zut no, foundation gom no, añí báñgi báñgi diyum. Te añáre hoódde, tui báñgi báñgi diyóre tui baicát hoçé faibi? Baicát hoçé faibi buli hoiyóre añár zaga zobine zedukkún aththú aththá asé, ín bekkún loi zaiyóre, éçe Mesarangé diyé goi. Te Mesarangé saik gorí sai, tara yíanor bajet banai diyé, hodún foicá lage de bajet banai diyé, bajetor hagos uddá tarar leikká asé, hagos asé añáttu. Te hoódde bohúttu order lowa foribó. Bohúttu order lowa foribó. Tóile en hoiyóre, te bohúr mazé mamela tulí di, te Perinir zibá Islam Sazanare Kounsir asé, taráttu aththí furicá loi, Mongdur Islam Sazanare Kounsir aththí furicá loi, Rengunor mazé mamela tulí di de, héçe roi giyé mamela, baade dade aibó de aiccí. Tóile ekkán hotá, endilla zodi se sobul aththú aththá dahái faille, ebbe eçé Saudi Arob hotá. Saudi Arob Malaysia goijjé de eçé yó, ar 25 ekar patta, añí eçé Louisiana tuddá diyí. Kiyólla iín asól aththú aththá hoóde bicí mozbut aththú aththá hín. Ar gín de banai fare. E sáte añárar Saudi Arob mazé aththú aththá ekama diyé 1 bosór, 1 bosóri. Añáttu mosjid ziyán horí rejistri goijjá, hagos fán nái. Rejistri hodin maincé eçé de siné de manúic de nái fán lage. Iba fisóttu, hagosor fisóttu zair moór uggúa mari diyé de iba, iba gom gorí dhoóñr. Ene fottí di mari de hé moór no iba, iba dhoóñr moór iba mari boi de iba. Rejistri moór mari de iba. Te hotá óilde ekkán hotá, héndilla aththú aththá. Te diya tuáñre dale Monduttú Muncirot, ikká doriyar ager fún háli dhañtti. Adde faiyé de nai, nai. Endilla order lelai faiyé de mobut fai nai. Añára dui gór tákiyum de ne Borma. Te tolla hoóidde maincóttu eggúa óiya foribó, Ruáingga hoilé Ruáingga ek bái bái óiya foribó. Eçé andile ham noóibo. Larái sára ham noóibo. Ya sóngu sóna, sair fathi uggúa óiye hoi, sair fathi uggúa óiye buli hoiyóre, iín ki goillá de? Iín Ruáinggar fun maribálla no goijjó de iín ó. Iín Mog bagi no noó, sair fathi uggúa de iín Mog bagi. Te hailla ne fóru kilif ekkán diyé de. Aijjó Tutardiya mazé bóle larái goródde. Tutardiya mazé Mogor, aijjó Tutardiyat Mog asé. Baluhali hálor muhót, Kúnhali hálor muhót, Kiyamon hálor muhót, aijjó Mog asé. Ki larái goródde bóle? Eçé larái goródde eçé asé de, Nobi Sinna, ARSU, baade Islami Mahaz hodin, e doriyar hañsat inor mazé asé. Ítara oçé diyar mazé, oçé Bangladecór farattún táki no fare, e dhiyar mazé táke de. Dhiyar táke de. Toi dhiya hoó de eçé, tutar dhiya ziba hoór iba zero point, zero point. Tutar dhiya iba ehón Siyonor girar baár kúle yián de tuáñra zano de manúic nái. Zetará héçe asé íte hoi fare de. Tuáñra ende hóbor hoiye kessú hoi no faro. Zero point ziba tutar dhiya hoór iba dhoóñr zaga, iba honó cóñço zaga no. Iba eccó hotó eha, mane, hás gorí monot no forer, lekin añártu ebbare hátta hátta za hoitó, e Selamuc, tutar dhiya, e kule hál fara ere zagói de. No, to faile faile, fara faile faile, noóile bout dhor lagitó, añsuri farai no fare. Te tutar dhiya iba zero point, iba no Bangladecór, gira zeto diba lage, no Bormar, iba mazé hálo giyói, iba mazé hálo giyói goi. Te zero point or namman maincóttu uzu óile zero point, zero point, zero point hoó de yián ekkán kila zaga. Yián, noóile 10, 20, 40 cúa goru moic solai fare de dilla ekkán zaga ar iya, killan. Are tor uddá no, o zongol tongol sori goi de. Toi tutar dhiya hoó de yián dhoóñr zaga. Yián dhoóñr zaga. Uttor dhákottu Ulubinna foijje, fosín dhákottu Uwaikkon foijje. Tóile dóin dhákottu biyáre gaza hoó, e Bilaicór dhiya, e Bilaicór dhiya foijje. Tóile fur dhákottu, Baluháli. Bahái mastoror ziyán Sultan Ukilor tarar zobin asé, ei tara foijje goi. Sambala hal, iín foijje, yián Naisadong. Yián zaga dhoóñr. Yián ehón zero point. Naisadong. Tur giya tutar dhiya. Tutar dhiya hoó de yián, yián ekkán zero point or dilla zaga, yián girar baár kúle fori giyói, yián gira nai. Héçe aijjó Mog bagiye lorai gorór buli hoó. Tui nobi sinna, ARSU, tuáñra Islami Mahaz ki goródde? Hé? Maincóre deháodde náki? Tuáñra añára lorai gorír, añára sair fathi uggúa buli hoór. Alekinore beddíkka gorór tuáñra. Alekinor ham alekine gorór. Tuáñra yián ettarain zagada bourar. Tuáñra de Mog bagire sáñt dódde. Annili manúic hoóde farai no fare, farai no fare, keén farai no fare? E Baluhálir gáñthi, Kuñrhálir gáñthi, Kiyamman gáñthi. E tinnó gáñthi zodi se báñgi feli fare, tóile e zagattú, tóile Kiyamman hálor gáñthi óile Bangladecór Hansor fara foribó. Hansor fara, Lamba, Uwai Unsi fara, baade Lamba Bil. Eçe ezzon duizon no, házar thiañ farai faribó, Borma Bangladecóttu no házar thiañ faraile bidiyare, tuáñra faró goi hoó de bidiyare, no faraite tuáñrare, añára ekká sai táki no tuáñra faró goi hoó de. Tuáñra to asóle farai no faro de Mog bagila, Mog bagir songori boriye, tuáñra kengori faraiba? Aijjó foijjonto ek gáñthir mazé dozon dozon manúic asé de híinore giya gorí no faro, lorai goródde bóle. Lorai goródde, edin ekkán añár mazé but ekkán bóle dhufá diye. La hawla wala quwwata illa billah. Ín no sino de maincóre tuáñra hóbor gua hoile, te híte biccác goribo deri. Hín añár górot, añár biçat hono hóbor no dila, e ki? Baluháli hál hoó de yián añárar fainot, añár fainot. Kuñrháli hál hoó de yián añár fainot. Añár to Kuñrháli hálor mukur mazé 26 kani asé zobin. E Baluháli hálor mukor mazé yó ekkán gura borat accíl, yián besi félaiye. Híyan to ekkán agori aiyóre baade, híyan mazé ekkuare fañs dun, fañs dun asé añáttu íbar mazé. Fañs dun ke na sagai lebelai der dun, só dun, hára só dun, hát dun foijjonto zobin asé. Nara hoi no fari de na. Tuáñra añára ekkán hóbor hoó de, hóbor zano de, dile dile, alhan ala. Aijjó foijjonto Naisadong diya, tutar diyar mazé Mog bagi loiyóre, nobi sinna loiyóre maramari diyóre. La hawla wala quwwata illa billah. Ín córmor hotá no ni? Ín gom lorai gorí óile, laçi loi baijjá mari feli faribo Mogore. To Moge strong óiye de no ki? Moge strong óiye de no ki? Hok hotá hoile dile hon óibo ni?